Okay. Oh my God, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ. Aren't you my science teacher? Yes. Get your nails done. Word. So, your son Joe, we've been bringing him to school at 9. School starts at 8. Is there a reason for this? Well, Nosy, I start my shift at my job at 9:30. Malɛ yɛn ni dɔŋ rɔ ti ti guic ti tɔ. Canɛ buɔ̱t canɛ thiaŋ. It's cold. Your son needs to be at school at 8. He's missing a lot of Bible and Word? I thought y'all just keep playing with blocks and stuff. No, this isn't daycare. How do you get into this? By the time he comes in, we're already working on primary reading and math. I didn't know. Isaac, Yeah. Why is showing that? Behind after we take a break. I don't want The YouTube. It's up to you as it is up to me. I get you. I'll bring him at 8 from now on. Where is taking me? It's kinda nice. I'm not signing in. Okay. Science teacher? Yes. Get your nails done. Aren't you my science teacher? Ta̱a̱ kɛ te bä mɔŋ kɛ yɛ. Bä kä mɔŋ in te mɛ. Kɛ video mi tɔt. Bringing him to school at 9. School starts at 8. Stay. Well, Nosy, I start my shift at my job at 9. Word. Word. Ɣän ta̱a̱ kɛ rulikä te bä rɔ jɔɔdiɛn. Kɛ jɛn New Year wä kɔn tɛnɛ. Wä kɔn kä New Year. Tekɛ nyin kä te bä rɔy thi̱n. My New Year resolution. My stomach hurts. Huh? Like, every time I laugh, my stomach hurts. Oh, why? What is that? Like, you laugh just like that? Yeah, and it hurts. Oh, that's weird. I don't lie. Huh? I don't lie. Oh, wow. Something is wrong. Tɛ kɛ te bä ruac thi̱n. Malɛ yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ti ci ben rɛc tɔ̱. Video ri bɛ kuɛ kɛ video ni di̱t cä kɛ pay päl bat bä loc thi̱n. Cä kɛ pay guic bä loc thi̱n. Tɛ ni ta̱ kɛ rul te bä lat kɛ kɛn yɛn New Year wä kɔn thi̱n. La rul kä kɛ every year la ta̱ kɛ ti gör bä lath lat. Bä Kuoth thiec kɛ wä bɛ ŋa puɔth. This year bä pal ni pal thuɔ̱k kɛ wä bɛ ŋa puɔth, bɛ ŋa ka̱m tin go̱o̱r. Kɛ wä Kuoth cɛ wä thiec ni ba ka̱m ji̱ kä dɔŋ ɛn dɔɔr ba lɛp ji̱. Bä thiec bɛ ŋa ka̱m tin diaal tin go̱o̱r this year wä kɔn thi̱n walay. Bɛ tekɛ a lot of change my life. Bɛ tekɛ a lot of happiness coming. Kä bɛ kä ŋun ni jɛn Kuoth kɛ cɛ ŋa läth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ba. Läth ŋa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ bi lɔcdɛ tɛth. Ɛ walɛ bɛ lɔcdɛ jakä tɛth. Bɛ lath lät kɛ bɛ lath palä serious pal. Thil ram bä go̱r gölä kä thil ram bä jiök guic nyin kä. Ɛŋu ci nɛn ɔ? Ɛ ti yɛn kɔpi. Ɛŋu ci nɛn ɔ? Ɛ baŋ yɔ̱r kä ɛ cɛ ji̱ nɛn mi naan. Cɛ ji̱ nɛn kä my vision. Cɛ ji̱ nɛn ci mi cu ten those bullshit. Ɛn ram mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn kä ŋä, don't even come to me. You not my God. You not my God. Thil ram bi ben kä ŋä kɛ nonsense ni. Ɛ te ti cɛ liŋ, ɛ te ti cɛ nɛnɛ. Kuoth liŋɛ anybody. You can pray anywhere. Cäŋ rɛy thurbiɛli mi kan pal mi jiay rɔ rɛy kolikä. Dɔ̱ŋ cä let ŋɔac cä lät. Ɛ Kuoth bä la tha lɔac walɛ bä ko cäŋ luɔc lät walɛ. Cä luɔc lät walɛ, I was off for 3 week. I'm so broke. Ko life wec mɛ mi ci lät ti rɛk. Ɛn kärɛw bi cu broke bi cu yɔ̱ŋ. Ko mi thilɛ wä yio̱w thilɛ wä happiness. So cä luɔc lät walɛ ko ci ciötdä cɛ te gua̱a̱th. Liak te Kuoth kɛ gua̱a̱th mɔ. From there I come up with Ruli. Tin bä wak thi̱n kɛ New Year. Kuoth liŋɛ ni raan mi kan pal mi jiay rɔ ji̱ kulä la wa jal kɛ mi ruac rɛy thurbiɛl. Talk kɛ jɛ. I talk to God. Me, I talk to God. La ruac jɛ päl pal di̱t ŋu ŋu mɛ no. La ruac jɛ kɛ jɛ bä jiök i̱ Kuoth ram dɔ̱ŋ ma kudɔ. I'm talking to you. Yin Kuoth tɔkɛ ji̱ kɛ liŋi kɛ. La jiök ɛ liŋi ŋä tɔkɛ kɛ ji̱. So bä ruac. That's the rules. Tin number one kä this year. Mɛ bä kɔn wä thi̱n kiɛ mɛ bä wä thi̱n. Bɛ Kuoth bɛ duɔ̱p lɛp kɛ ŋä kɛ ti nyin ŋuan. Kɛ ɛn mother. Mɛ rɔm gaat ŋän kä ruaadä. Takɛ five kid ti thil gua̱ndiɛn. Bɛ Kuoth bɛ ŋä luäk kɛ romdiɛn. Kɛ ti bä lath pal ɛn tɔ̱tɔ̱ wä Kuoth kä bɛ ŋä liŋ. Secondly, bä mar bä kɛ guic. Bä mar bä kɛ guic. Mar ɛn tɔ̱ cakɛ bä la bap. This year. Mi wi̱i̱ wula my friend kä Facebook, you lucky. Maybe I remove you. Kä mä kan you remove, if you didn't see my phone, I kan you Happy New Year. Forget yourself, ci karɔ. Ko mar. Mar ca bi bap ni kɛ tak mar. Mar mi wa mi thil mi nyuɔth jɛ mana. Ɛ useless. Mar a wo nɛnɛ. Bia rɔdun ŋa̱c rɛy cɛŋ ni kun. Kiɛ bia rɔdun luäk rɛy takɛ dun. Mi ci na rɔdiɛn luäk thin mar mɔnɛ ɛ useless thilɛ mar. So I'm gonna cut a lot of people in my life. Whether mar kɔn, whether just a friend, whether we are friend on Facebook or we are friend in real life, I would just want to know first, who are you in my life? If I think that you are useless in my life, ɛ cäŋ cä tɛk riɛk, you're not gonna be there, you're not gonna help me with anything, you are out of my life. There's no need of you. That's number two. Ti bä ti lath lät wal. Number three. Yɛn ji̱ ket guaŋ. Kɛ ruɔ̱n a bee mɛ ji̱ ket guaŋ. Kɛ ruɔ̱n a mɛ wä kɔn thin banɛ loc ko̱r. Banɛ loc ko̱r. Banɛ loc ni ko̱r. Banɛ loc ni ko̱r. Yɛn ji̱ ket guaŋ kɛ ruɔ̱n a bee mɛ mi ca ku guicu. Kɛ ɣän te mi ta̱a̱ kɛ 1 year off politics. Ta̱a̱ 1 year off. Cä rɔɔdä wec thi̱n kɛ 1 good year, I think. La guɛcä kɛ na kɛn diaal mɛ cɔali DJ, la nɛn in ciaŋ la cross. Gat Nyimuɔr nan cɔali, Gat Nyimuɔr kiɛ Gat kiɛ Närun. Nyamuɔn, ɛn Närun. Cɔali Buŋ Jak. Ti Jango ja thin, but I didn't pay attention to Jango that much. Mi tëëkɛ mi ja ŋurɛ kä wuɔr kɛ Riek Machar. Bɛ la nɛn a Buŋ Jak ja thin. Rual ni ciaŋ, kueth ni ciaŋ, jɛ Riek Machar ŋu. Ruɔn a bee mi banɛ loc ko̱r yɛn ji̱ Kitgwang. Kɛ ta̱a̱ gui̱dun tɛ mɛ män kun cikɛ pay luny jɔk tɛ pa̱ny kuoth kɛ Riek Machar nyɔk. You know, mi lar nɔ banɛ loc ko̱r jɛ nɛn. Yɛn ji̱ Kitgwang cia te ni gui̱dun tɛ maybe 1 year kɛ 2 years right now, we drop the politics. We just watching. Kɛ ɣöö guɛy kɛ ɣöö ɛŋu lɛl a tɛɛr nyɔk, ɛŋu lɛl a rual a na nyɔk. Ani cia guiy ni ɣöö nɛ Riek Machar ila rual kɔn Riek Machar ci kɛ Riek Machar ku lo̱k ca kɔ ŋa̱c Riek Machar cɛ ku thil luɔt in tɛɛr ani bi nɛ kua ba yɛ ku yɛ thöc ba yuɔr kä kɔn mi ba wi̱i̱ ba bak yɛ yuɔr kä kɔn mi ba yɛ wi̱i̱ ba we do whatever we want. No, ciɛ jɛn. Ciɛ ɣöö tɛk mi ci jiɛk kä Riek Machar kä ciɛ ɣöö tɛk mi ca lo̱k ɛ supporter Riek Machar kɔrɛ. Ɛn jɛn ɣöö supporter Riek Machar diaal a rɛ kɔr Riek Machar ca ŋa̱cni jɛ ɣöö nɛnɛ. Mëë tɛ̈r kɛ cɛ thuɔ̱k cɛ thithar. Mëë tɛ̈r kɛ cɛ thithar. Ɛ tɛ̈ cia loc kuethä. Mi loc kɛ yɛ kuethä. Mi biŋä loc gak kɛ yɛ jɛ mɛn. Ŋa lo̱k nonsense ti lat kɛ ni ciaŋ ti thil pek. Lo̱k nonsense ti lat kɛ ni ciaŋ ti thil pek. Because kɔn kɛ run te kɔn la te na rɔl. I̱ wa nɛnɛ tɛkɛ Kitgwang mi bi wei wä ka̱m raar. I̱ wa tɛkɛ reformist mi bi wei wä ka̱m raar. Ci ɣɔw thil reformist. Ci ɣɔw thil Kitgwang. Kitgwang ca yɛ päl wä. Ɣöth in di̱i̱t cuɔ kap, kap in di̱i̱t in. Mamuria. Cuɔ kap in kui̱ ma wee rɛy cieŋ nikä. Kua kui̱, ci ku ɛn ap rɛy cieŋ lɔk kä kɛ ɣöö ɛn ap ni, I don't know mɛn ta. And then ɣöth ma mɛ ya kap. Cua riɛr in di̱t in cu ji̱ ay ɣöö cuɛ ciee ma ca rɔ duee kɛ cɛth ɔ. Kɛ ɣöö ci ka ni thil luɔt tin la ɣöö tämɛ ba bi wei, bi kuäär mi cɔal i̱ Kitgwang. Kum mi cɔal i̱ Kitgwang bɛ Nuäär independent bɛ wä ka̱m raar. Nuäär independent bɛ wä ka̱m raar. Ci na wee nyɔt ca wä okay. Ca yɛ let go. Ca yɛ pal ŋuak diaal. Wa wi̱i̱ yɛn freedom Nuäärä wi̱i̱ yɛn a ka̱m raar. Lar ni yɛ puɔ̱ny ni ti bi kɔn luɔc ko̱rä. Mi wiarä dun nyɔk kɛ luny jɔk yɛn diaal nɛn yɛn thä thuɔl rɔ thuɔl rɔ nyɔk. Ci ŋa wä kui̱, ŋa wä kui̱, ŋa wä kui̱ jɛ. Banɛ loc kä rɔl. Kä bi nɛy tekɛ kuek cɔn ti bakɔ thiec. Ɛn gua̱a̱mɔnä. Ala ɣöö ca wee, okay, wiakɛ. Wiakä mɛ freedom Nuäär wiakä mɛ jɛ raar. Yɛn ji̱ Kitgwang kiɛ ji̱ reformist. Ca reformist ca tok, cɛ wä thɛthar. Ci na wun kä Kitgwang, ci na thä thi̱n cɛ ruäär, cɛ ruäär. Tëëkɛ mi cɔal i̱ red carpet, tɔ diaal tɔ cikɛ ruäär. Pup. Nothing. Ɛn gua̱a̱mɔnä ci Kitgwang mɛ cɛ riɛr ɔ. Ca wee. Ma kɔn dɔ̱ nɛn kɔŋ ci nɛn rɔ lɛk jɔk cakɔ biɛt ca wee ŋi̱i̱c. Te mɛ ŋu ba kulɛ tɛɛr ɔn te thɛthar ɛn dämɛ. Ci Kitgwang wä thɛthar. Cia yɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ ay ɣöö ti ŋuan. Ri̱w naan te la raan ɛ bä raar. Ram mi ci jiäk cɛ bä raar mi ɛ merɛ kiɛ mi ɛ nyamuɔ̱ɔ̱n bikɛ bä raar. Dɔ̱ŋ mi tëëkɛ news mi go̱o̱r ɣöö bikɛ ruac thi̱n, bikɛ ruac thi̱n. Thilɛ ram mi kuɛth kɛ kɛn. Thilɛ ram mi kueth kɛ na. Kɛ ɣöö ci Kitgwang ɛ raan ɛ kap kɛ ni kɛ wi̱c cɛ wä thɛthar. Cɛ pɛn ɛ la këër ɛ tiath ɛ kɔrɔk. Kɛn yɛn freedom Nuäärä min bi kɔn luɔc ko̱r jɛ nɛn kɔn Nuäär community. Mi ŋut kɔn te kɔn kɛ problem kɛ ja̱ŋ mani ɛn tääm. Mi ŋut ɛ thilɛ mi ci rɔɔd ni luŋ mɛn tääm. Pa̱nykun yɛn ji̱ Kitgwang. Mi ken yɛn mi cɔal i̱ Kitgwang ni mi ken yɛn ɛ ben kap raar. Ɛ can i̱ ŋot kɛ mi cuŋ naath ni dan kɛɛl la Nuäärä. Ɛ käm na rɔn kɛɛl ni jɛn na kɛɛl la Nuäärä ti diaal ti cie yikɛ tɛk pek. Mi ken yɛn ɛ kɔn ŋa̱c yɛn ji̱ Kitgwang ɛ ɣöö Nuäär community i̱ cia fucked up. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba nyɔk kɛ la lɔcdun. Ban loc thi̱n nɛmɛ. Ba nyɔk kɛ la lɔcdun ɛ ɣöö ɛ Nuäär community cia fucked up. Mi ken yɛn ɛ kɔn ŋa̱c. Ko̱mä ken yɛn a pal ɛn tëë kɔn diaal mɛ ka̱n kä pal kɛn kɛn pal ni tëë kɔn diaal ëë la wur kiɛ ëë la wur kiɛ yɛn gat wee duel yɛn däk ɛn wur cɔal ɛ Riek Machar ɛ wur dan naŋ gat wee duel raar ni cɔal i̱ diɛn ɛn. Holy fuck, that fuckers. I can't even forget his name. That a duer. Mëë ca moc ni kɛ buɔy rɔ kɔn ni la kuarɛ kɔn mi lär mi kuɛ lak batdɛ la̱t. Bɛ guɛr kap kui̱ Gatwec, bɛ guɛr kap kui̱ Riek Machar ca lɛ di wur mɔnɛ. Ni ca mɔni kɛ bɔy rɔ kɔni. So cu yɛn jiɛn ɛnɛn ɛ tɛkɛ Nuäär freedom mi wi̱i̱ yɛn ɛ kɔr. Kɛ ɣöö di cia lar ɣöö Riek Machar cɛ lo̱k tɛɛr ɛ kɔr. Cia wä bia kɔr bia kun ɔ. Bia kɔr bia tɛɛr. Bia Nuäär freedom bia wä ka̱m raar. Min kuayɛ lɛ jiɔ ban loc ko̱r jɛ mɛ buŋ jaŋ ŋuɔ̱n la ni ɛn te ŋuɔr kɛ rɔl. Ŋuɔ̱n mi ɛ ɣän dee poc. Mi ɛ ɣän ram kɛl kä nɛy ti la te kä ket guaŋ. Mi ɛ ɣän ram kɛl kä tim ket guaŋ dee poc. Dee biɛt ni kɛ jɛn biɛt ɛ ci biɛt ŋä ma cɛn dee luny ruac. Why? Because cia wä pel. Cia dee puɔ̱c inun kɛ ɣöö cia party cia kap raar. I̱ wakɔ Nuäär freedom, i̱ wakɔ jɛ kap raar, i̱ wakɔ jɛ no̱o̱ŋ raar. Wä nɛy ko̱r tɛr kɛ ja̱ŋ ko̱r Riek Machar jɛ ko̱r lo̱k kɛ ja̱ŋ. Ɛmɛn ŋä la gak jɛ ko̱r lo̱k ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ko̱r la go̱o̱r ni ɣöö dee ja̱ŋ dee tɛr ko̱r. Dee mal tɛ pek. Mi dan i̱ cia wä bakɔ ja̱ŋ wä tɛr ko̱r bɛ mal tɛ pek bakɔ ja̱ŋ joc bi Nuäär bikɛ tekɛ freedom cia wä. Cia rɔ kap ala wä dhin di̱t di̱t di̱t. Cäŋɛ dɔmay kɛl, dɔmay one day kɛn yɛn mɛ yɔt. Ni te cia wä duay mac in jɔk minä cikɛ wanɛ Riek Machar puɔ̱ny jäŋä. Mëë ku yɛn lɛ tɛr wä yɛn ko̱r kɛ jɛ i̱ ka yɛn raar kä Riek Machar kɛ jɛ. Kän yɛn wä duay mac cu yɛn kulɛ wä duay ni Riek Machar mac. Nɛ Riek Machar tin te jɔw wec. Gat jiath dɛŋ jɛn. That guy, where is that gay guy? Where is him? Ala ɣöö a yɛn a ka yɛn raar kɛ wä yɛn mun Nuäär wä yɛn a ka̱m raar kä ja̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛ reason wec ma ka yɛ yor raar ni yɛn diaal a nyɔk bia bɛ nyɔk la lɔcda. Thɔl rɔ. Yɛn wä yɛn freedom Nuäär wä yɛn a ka̱m raar kä ja̱ŋ. A wee okay, cakɔ wee okay, bä wiakä. Nɛ stay, nɛ stand back. We let it go, we let it cool down. Cia wä gäk rɛy dɔaar thɔŋ, kän yɛn cop rɛy Lɔkä, kän yɛn cop rɛy Nathɛr, kän yɛn cop rɛy ni kä cu yɛn stuck somewhere there. Mi kulɛ bek ŋä nyɔk ɛ ɣöö ɛ ni ɛ ɣöö te ŋotdɛ mi la nɛɛni yɛ ruac yɛn ɛ ŋotdɛ mi tëëkɛ ti la bä kä la video ɛ gakɛ ɛ kueth kɛ Riek Machar. Ɛ kɛn ɛ cia la puɔyɛ kɛ ɣöö cia Nuäär cia break down kuɔmɛ ŋot kɛ kɔn gäyɛ mɛn te kɛ kɔn jäŋ mɛ. Kɛ yɛn ji̱ kit guaŋ. Ɛ jɛn ŋot kɛ na kɛ riɛk, ŋot kɔn te mɛ tɛkɛ ŋot na gär mɛ kɛ yɛn ji̱ kit guaŋ. Kuala ga̱a̱c kä ɣöö nɛnɛ yɛn cia Nuäär community cia fucked up, cia break down. Cia wur mi cɔal i̱ Gatwec Duel kɛ yɛn group diaal kɔn te rɛy run kɛ Gat Jiath Dɛŋ. Where is this gay guy called Gat Jiath Dɛŋ? Where is him right now? Mëë la te kam ni nath bɛ guɛɛr kap Gatwec Duel, bɛ guɛɛr kap kui̱c ɛmɛni cɛ rɔ moc ni kɛ makarpon kɛnɛ talpon mi la kuɛ nyin kɛ rɔ kɔr thin. Where is this guy? This guy ɛŋu mi cɛ wä lat? Ɛŋu mi cɛ wä lat kä Nuäär community kɛn kɔn ŋa̱c mɛ tɛm kui̱c kɔn i̱ gua̱r yɛ li̱w yɛ muɔ̱ɔ̱n yɛ ko̱o̱t tɛrɛ kan mɛ liŋ ni jɛ. Kan mɛ liŋ ni jɛ. Mi ŋut kɛ kɔn kɛ rual kɛ ja̱a̱ŋ mɛn tekɛ thil mi ci ni luŋ kamdan kɛn ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛ ci tɛk kɛ Riek Machar mi ci ŋuɔk ni kä kam ni tɔ kɔr ja̱a̱n. Kɛ yɛn ji̱ ket gua̱ŋ. This is why ŋut kɔn like this. Ɛ jɛn mëë cɔal party mëë cɔal ket gua̱ŋ ɛ cia wia kam raar. Mëë cia ja̱l kɛl ɛ dan ɛ jäl kɛ gar kɛl mëë cia ben lo̱k. Ɛ jɛn ket gua̱ŋ. Ɛŋu cia wä lɛl ɔ kä ŋut ɛmɛ te yɛn kɛ gut to talk. Ci duɔth ni ŋa kɔr rɔl kɛ ja̱a̱ŋ ata. Ci duɔth ni Riek Machar kɔr rɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Cia riaw yɛn diaal gua̱a̱ ca, I don't know if some of you are buried alive. Ni kuɔrun puɔ̱nydɛ ni gat wul ya kui̱ ni gua̱a̱r kan ni mɛ kan mɛ liŋ ni. Takɛ one good year right now. I stay back from the politics, I'm watching. Like kan ni liŋ ni gua̱a̱r zato. Gua̱a̱ Gatwec Duel kan liŋ ni gua̱a̱dɛ. Mi jɛn kula kä Al Jazeera. Mi la ruac a thi̱n mi tɛm mi ca liŋ thi̱n la ɛlɛ jakä ŋä bälɛ liɛŋ kɔ. Very long time thil kan jɔkdɛ mɛ liŋ. Kan Gat Jiath Dɛŋ mɛ liŋ. Di ja̱ŋ, no, di ja̱ŋ gɔ wuri cɔal di jɛ ŋa̱di. Still talking. Ŋot dɛ jan thi̱n jan rɔla. Jɛn Riek Machar, Riek Machar a problem. Riek Machar problem kɛ you guys fail. You guys cia kumɛ cia kap raar. Itnɛ nɛ wakɔ Nuäär freedom wakɔ kam raar. I̱ wä nɛ nyieny kɛ ja̱ŋ. You guys haven't did nothing. Wee Riek Machar jɛ. Cɛ kɛ thiec jɛn dɛ mi ca la̱th thi̱n kɛ ciöt Nuäärä. Kat jiath dɛɛŋ. Ŋuɛ̈ni Riek Machar ja̱a̱n thi̱n kui̱rɛ kɛ ja̱a̱ŋ. You guys, cu riaw ni yɛn in döör di̱i̱t yɛn diaal wërä dee liŋ ni kar dee liŋ ni yɛn ji̱ Kitguaŋ te kɔn te kula support te Kitguaŋ kɛ kɔn politics ni canɛ kɛ da̱a̱ te kɛ ni ti kɔn in diel kɛ jɛ politics. Face to face back home. Kɛ kɔn ji̱ lɔr diaal tin diel kɛ politic on the phone call like this, ma rual kɔn kä telephone. Te kɔn kɛ däni kɔn diaal, te kɔn kɛ ni tin fight on here, kɛ ni ti kɔn in diel kɛ face to face. So yɛn ni ti kɔn tin la supporter Kitguaŋ ni te kɛ media guamɛ, te kɔn diaal thi̱n ni. Mëë ŋän yɛn. Cia dee ŋot kɛ ruac gaari. Mëë ɣän yɛn cia dee ŋot kɛ ruac. Mi ɣän yɛn cia dee ca ŋot kɛ ruac. Ni ɣöö la ŋot buŋ jak kɛ mi ruac kɔ la guac jɛ buŋ jak la nɛn. La nɛn ni ciaŋ la rual kɛ Riek Machar la kueth ni ciaŋ Riek Machar la kueth tɛkɛ cɛ kɛ video kɛl mi te thin. Nini ti ni kɛ kueth in thuɔk in cɛ rɔ ŋuɛny kɛ Riek Machar in la dee ni kɛn pa̱ny Riek ni tin thuɔk. Ɛn buŋ jak. Cɔ a bä puɔ̱ny ni ŋän. Ca wee really? Like what? Dee raan puɔ̱c. Mi kɛ ŋän yɛn ji̱ Kitguaŋ kɛ rual nɛn yɛn te tiɛn yɛn daŋ daŋ kɔn Riek Machar. Mi ɣän yɛn dee yɛn puɔ̱c. Why? Because mëë yɛn tekɛ Nuäär freedom mi wä yɛn a ka̱m raar ni dan. Cia wä pel. Not even an inch mi cia tuɔɔk thi̱n. Not even an inch mi cia tuɔɔk thi̱n. Not even a lot of piece like this mi cia wä nööŋ. Kä kayɛ ci kay kɛ raar. And instead cia make ni jɛ worse. And instead cia make ni jɛ worse. And problem. Cia make ni jɛ worse and problem. Min te kɔn problem nan min kuɛ get bigger right now. Kɛ yɛn kɛ ɣöö cia make worse. Mëëdan mi ci ŋuɔ̱t, mi ci gaari ci kɛ ŋuɔ̱t mi jäl kɛ kɛɛl mëëdan. Dee tɛmɛ luŋ rɔɔdɛ right now. Mi kucä make worse ɛn tämɛ ɛn tëk cɛ wee ŋɔth kä mi cɔal i̱ Nuäär lɛn kɛɛliw. Cɛ kä wä com kä dɔ̱ŋ dal kɛ mi Ethiopia. Yɛn ji̱ Kitguaŋ. You guys fucked up everything. Mi ŋot kɛ kɔn can fucked up mɛn tekɛ yɛn ji̱ Kitguaŋ. Kɛ ɣöö cia Nuäär ni tëë kɔn cia kä da̱a̱k cia na ni group in di̱t cia kap raar. Some of them, they went and stuck right there. They fucked up. They don't even know where to start it again. See how much you guys fucked it up? Yɛn supporter ikiɛn ti kula media speaker. Mi ɣän yɛn cia dee ŋuɔ ruac. Mi ɣän yɛn cia dee ca ŋuɔ ruac. Because ɛŋa ŋot kui̱r kɛ ja̱ŋ right now? Mi lar ni ɣöö cia dee ŋuɔ ruac. Ɛŋa ŋot kɛ, mi ŋot tekɛ picture? Mi ŋot mi kɛkɛ ruac ni kɛ, mi ŋot mi kɛkɛ, mi ŋot kɛ mi kui̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Who is there? Mi cuŋ nhiam kɔɔdɛ and all that, ca yuac kä kɔɔdɛ, ca yuac wanɛ. Who is still dealing with all of that right now? Any one of you guys, someone tell me. Tekɛ any raan Kitguaŋ ma, I don't know. Thil raan ŋän la ta̱a̱ kä live video ni la niɛn thi̱n guam guɛc jɛ live video duŋ court house. Ka̱n ci Kitguaŋ nɛn thi̱n. Tekɛ raan Kitguaŋ ma tämɛ ma diel kɛ kɛn ti diali gɛr in dhän wä nɛnɛ i̱ they just fucking up every Nuer land. Ci luɔ̱cni yɛn kä ja̱ŋ. Kä ŋa̱rä diaal in pay jäk ti ya pay ti nɛn in rual yɛn thi̱n ti ya jäk kä rɛy lɔkä. Ya kuany ɛmɔ kuäär mi rɔ̱diɛn kɛ tin jakä kä na̱thäri. Kɛn diaal ɛŋa jäk ɔ? Ɛ Salva Kiir. Kä riwdiɛn kɛn diaal kɛ kɛn tëë kɔn ci ka̱c raar kä Riek Machar. And then what happened? I̱ kɛn tëë kɛ Nuer land mi Nuer freedom mi wa ka̱m raar kɛn ci lo̱cni kɛn kä Salva Kiir mi ruac kɔn kɛ kɛn ɛn tëë group kɔn diaal in jakä kä cäŋ Nuäärä ɛn tëë mi kulɛ raal kɛ Nuäärä. Kɛ kɛn group ɛmɔ cikɛ wä thil thar kɛn diaal. Yɛn ji̱ Kitguaŋ mi lot rɔɔdɛ. Do me a favor. Mi lot rɔɔdɛ, do me a favor, please. Please. Mi ciɛ yɛn nɛn rual yɛn kä yɛn Riek Machar. La ŋɛny ŋɛny mi cɛ nɛn. Kä you know why ŋɛny kɛ ŋäk kɛ ŋɛny mɔ? Because yɛn puɔ̱nykun thilɛ yɛ thar kä thilɛ yɛ juäl kä thilɛ yɛ wi̱c. Because mi te yɛn kɛ gua̱a̱th te yɛn kɛ puɔ̱ny kä kɛn tɔ̱ diaal tɔ ɛn dɛn dee ku ŋa̱c ɛ ɣöö mi ruac yɛn thi̱n jɛ nɛn. Dee cu ŋa̱c ɛ ɣöö mi ruac yɛn thi̱n ruac yɛn thaarɛ ruac yɛn wi̱i̱dɛ nɛmɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r la tɛɛkɛ mi ci pi̱i̱th mi ci grow up mi tɛɛkɛ tharɛ mi te juäl kɛ tɛɛkɛ wutdɛ mi ci grow up. Dee cu ŋa̱c ɛ ɣöö jɛ nɛn, but there's nothing. There's nothing. Oh yeah. Where is Gatwec Dual? Ɛ ben Buŋ Jak la ruac ɛn gua̱a̱mɔ ni ciɛŋ la kuoth ni Riek Machar ni ciɛŋ ni ciɛŋ la nɛɛni la kuoth ni Riek Machar. Kan, like, where is Gatwec Dual mi la kuoth ni Riek Machar? Riek Machar ŋäc kɔn diaal ɛ jak kä Jubɛ gua̱a̱mɔ diɛl ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. We all know where is Riek Machar. We don't know where is Gatwec Dual. Someone need to come up and educate me before I go back in this bullshit. You know? Someone need to come and educate me. Kä ji̱ Kitgwang go ram bi ben kä la video ba ŋa bɛ indicate because we're gonna start it all over again when we know what we're talking about, when we know what we're doing. Because I don't know. Look at all I know kɛ kuoth kɛ Riek Machar ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. But in their side, I don't see anything. I don't see a growth. I don't see progress. I don't see nothing. Performance, I don't see anything that growing. Kä nɛ tëë kɛn nɛ i̱ ba Nuäär i̱ ba wä rialikä. Mi lo̱k ŋäc yɛn ɛ canɛ ci ku pel. Ci ku pel kɛn tɔ diaal lo̱k ni ɣöö ŋot na kɛ rɔal kueethkä. For what? For what? Kä cia pel kuɛ shut up. Kuɛ shut up. Kuɛ biɛt kɛ ɣöö kumɛ Kitgwang. Thilɛ mi cɛ wä nööŋ mi cɛ nɛn. Thilɛ mi cɛ nööŋ mi cɛ nɛn cäŋ nɛ mi tɔt mi cɛ tok ni wum mi tok cɛ wä näk ni naath. To make the matter worse, cuɛ na wä näk jɔk wec gua̱a̱m dal jɛ Riek Machar tɔt kula ti nyuth cuɛ cu näk ni kɛ cuɛ ja̱ŋ kulɛ ka̱a̱r raar kɛ jɛ wee nyieny ja̱ŋ wiɛ päl iŋ a ja̱ŋ kɛl kɛn kɛn näk mɛ walɛ. Dee Buŋ Jak ŋot kɛ mi ruac after how many, it been 2 years, I think, that I've been quiet in all this South Sudan media talk. Ŋot Buŋ Jak ni ruac mɛn tɛm ruac kɔn. What are you talking about? Ŋot Kitgwang, raan Kitgwang mi dɔ̱diɛn ŋot män kiɛ ruac, ŋot gaari kiɛ ruac. I don't know what they lat kɛ kɛn. Kä ŋot kɛn kɛ Riek Machar ji̱ ga̱a̱c ɣöö tin ruac ka̱n kɛn Gatwec Dual mɛ liŋ kakɛ kɛn ɔ. Ji̱ ga̱a̱c ɣöö tin ŋot la bä kä la video ni la bä mɛrɛ. My auntie la bä kä la video kɛnɛ Queen Warrior la bä Nyamuɔn kä la video. La Garga Lual la bä kä la video la guɛcä kɛ kɛn diaal la ta̱a̱ kä la video ni kɛn. Ka̱n kɛ mɛ liŋ ka Gatwec Dual ka̱n mɛ kɛ ka, I think they don't even know where is Gatwec Dual. Okay, fine. If they don't know Gatwec Dual, they just never touch Gatwec Dual. Because for what reason? If Gatwec Dual have no progress, mi lätdɛ, why they want to touch him? For nothing, right? So maybe that's why ci kɛn lɛ la touch. But ci kɛn lɛ la, cɛ na pel, cɛ na naŋ raar in Gatdual, kä cɛ na pel. Kä ŋuɔrɛ bä ci ji̱ ay wa bä raar bä, bikɛ rɔ bi loŋ, bikɛ rɔ bi doŋ kɛ ciötdɛ. A Gatwec Dual cɛ na moc kɛ riɛk. A Gatwec Dual cɛ na naŋ raar. A Gatwec Dual cɛ nuɔ̱ɔ̱rä da̱a̱k kɛn tɛth mi ɔ lat. Ji̱ ay wa have a right. Kä ɣöö dee kɛ rɔal kɛ ciöt Gatwec Dual kɛ ɣöö Gatwec Dual cɛ na naŋ raar. Kä kɛn ɛ wä succeed. While we were, all of us were waiting. Cɛ na naŋ raar kä kɛn ɛ wä succeed. Dee ji̱ ay ɣöö dee kɛ tekɛ right. Kä ɣöö dee kɛ rɔal kɛ ciötdɛ day and night. But thilɛ ram mi ruac kɛ ciöt Gatwec Dual. 'Cause we all know that that was just a fucking waste of time. Kɛ ji̱ ay ɣöö la kɛn go ahead kɛ nhiamdiɛn inan mi lonikä. Cikɛ rɔ̱diɛn lɛ la dhur kɛn rɔ kɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö people a yuac kɛ nɛm ba päl ba nɛm ɔ yuac ba päl. Ci ji̱ ay ɣöö raar thuk ji̱ Kitgwang ka rɔl ɛmɛn te ka kueth ɛmɛn te la ram duun mi bi ram duun lo̱k ni gua̱a̱r mɛ yɛ lo̱k bɛ Riek Machar ben kueth. Kueth kɛ jɛ. Kä Riek Machar jɛn yuac kɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ mɔ. Okay, canɛ ku gak kɔn diaal ɣöö Riek Machar cɛ ko̱o̱t tɛr. Cia cu tek kä jɛn gurup mi ti̱ti̱ ci rɔɔdiɛn cu jiɛc ti cikɛ wek Riek Machar lo̱ ɣöö ko̱ kɔn diaal kudan diaal ŋuan. Gak kɔn kɛ Riek Machar ɣöö ŋu cɛ kɛc bä ko̱ lar. Mɛn ŋän bä mɛ cäk mɛ ci nuäärä li̱w ɛlɔ̱ŋ too mac ala kɛcɛ. Bä wee gat Machar ɣöö kac mi te tin ŋu cɛ ko̱r ku lar. Bɛ kac raar rɛy Jubɛ, bɛ rɔ nyɔk kac raar nyɔk bä rɔ nyɔk wä dɔɔr, banɛ wä tɛ dɔɔr. Ko this is bullshit, right? But nɔmɔ dee kua̱r lɛm ni ruac. But mi yɛ tekɛ team mi ci rɔɔdɛ jäk puc, team mi ci rɔɔdɛ jäk yɛ ɛn dee ku lar nɔ dee yua ruac kä ŋa. But mi tekɛ team mi ci rɔɔdɛ jäk. Ci mɔ ɣöö lat ni kɛ ɣöö mi lat ni yɛ nɔ. That mean bɛl ni team dä mi cɛ gat Machar bɛl ɣöö ŋu cɛ ko̱r lar. Kä lat i̱ nhiam na gua̱a̱mɛ. That mean bɛl ni team dä. It doesn't mean ni ci team lo̱k. Bɛl ni team dä kä ɣöö nɛnɛ ŋu cɛ nɔmɔ lat ɔ. Right? Kɛ ɣöö mi cä kɛc kɛ ɣöö li̱w na. But yɔ team mi dɔ̱diɛn yɛ mëë te Kitgwang cɛ cu kɛc cɛ ka̱c raar cɛ jiec in di̱t cɛ form. How come dee kɛn kɛc kɛ kɛc mi thilɛ mi ka̱n lɛ cuɔp? Cikɛ cu kɛc kɛ kɛc mi ka̱n latdɛ lɛ cuɔp. They didn't finish the job. And all this IO, this Kitgwang ni diaal in te kä media guamɛ. They still have a gut to talk. Kä kɛn job kɛn a wä well done. Ti ci kɛ nuɔrɛ da̱a̱k baaŋ kä kɛn job kɛn a wä well done. Cäŋ a ja̱ŋ kɛl ka̱n mɛ duɔ̱c mac wä wä näŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri zato. Mi a ŋa̱ ram kɛl kä ji̱ Kitgwang. Cɛn dee mɛ loc thi̱n politic Kitgwang mɔ ni dee biɛt. A yɛn a Riek Machar dhar yɛn dee nyɔk kik. Because mëë wee kɛ yɛ raar ciɛ jɛn ŋänä. Dee a ben ni yɛ yiɛ gɔnɛ. Cɔr yɛ bi kui̱ lat cɛ jiök. By the next year wä kɔn thi̱n bi ruacni kɔn a go̱o̱l. Yɛn. Mi ŋä ram kɛl kä yɛ. Cä Riek Machar cä dee ca kɛn ni cɛ. Mi tɛk kɛ nyin kä lat dee lat ni nyin kä ti kɔ̱kiɛn gɔlä. Ciɛ mi ji̱ a iwul a ruac kɛn gua̱a̱m ri a gat ruec duel a yɛ lɛ kɛp bä. Because they don't waste their time. Thilɛ raan ŋa̱c ɣöö mi kɛ gat ruec duel ɛn kɛl kui̱ nɛy ni gua̱a̱dɛ bä gat ruec duel. Cɛ ɛn kuec gua̱a̱dɛ mi tɛɛr nɛy ti kɔn ŋa̱c gua̱a̱dɛ kuec gua̱a̱dɛ. Ka̱n mi liŋ ni ɛn gua̱a̱ ja̱ thi̱n. I don't even know where I end up thi̱n. Kuoth thilɛ rɛy lɔkä bä. Kuec gua̱a̱. I don't think ni ɛn buŋ jak ŋäc gua̱a̱ gat ruec duel ko̱ politic buŋ jak. Kiɛ kɛn politic diŋ ni ji̱ Kitgwang. Politic mi ka̱n kuäär yɛn mi liŋ kɛk jɛ bä kɛn bä. Ci kɛn a lar i̱ tämɛ i̱ kɔn ji̱ Kitgwang la kɛn bä bikɛ bä kuëth ba wä kuëth ni Riek Machar ba wä kuëth ni ko̱ri tin ci tuɔɔk gua̱a̱mɛn ɛ ba wä nɛnɛ. Kɛn kɛn mɛ lar bä i̱ kuäär a jɛ nɛn tëë gua̱a̱mɛn ɛ ko̱ kɔn rɛɛ bɔlä ko̱ kɛ yɛ rɛɛ bɔlä cia ka̱c raar. Why are you guys still talking about Juba? Kɛnɛ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir kɛ ti nuɛt kɛ kɛn kä Juba. Kä yɛn kɛ yɛ rɛɛ bɔl ti ci ka̱c raar ti dee ŋuɔ̱ŋ ni ko̱r. Dee yɛn tɛɛr ko̱r kɛ yɛn cia ka̱c raar dee yɛn jɔw wi̱c la ni a li̱p in te ci na li̱p kɛ 1, 2 year. Dɔ̱ŋ bia cop rɛy Juba ni walɛ kɛ Machar. Ɛlɔ Kitgwang mi yɛn cop kä Juba mɛn ta̱a̱. And then yɛn supporter ikiɛn kɔn in tekä media guam. You guys have a gut to talk when you guys completely like dead. Like completely dead. Because no kuɔrun kɔ yɛn guadɛ. Cia ruac kɛ kiöt bä. Cia na muec kɛ head up. Oh, here we are. Kuɔr a ja guamɛ. At least ji̱ a i̱ ɣöö they, everybody including you guys thil bia tɔk kɛ nyin kuarun. A yɛn bä mi tɔk kɛ nyin Riek Machar. You guys know where is Riek Machar. You guys don't know where is your boss. You don't know where is your boss. Kuäärun ni gat duel kui̱ yɛn gua̱a̱r yɛn ji̱ Kitgwang. Ŋäc yɛn ni gua̱a̱r Riek Machar why? Kä cikɛ yɛn nɛ Riek Machar. Ɛŋu la yɛn ŋäc ni tin tuɔɔk kɔɔr Riek Machar kui̱ yɛn gua̱a̱r gat wec duel. Kä yɛn yɔɔ bia nyin Riek Machar ciakɛ bä bä lat kɛ gua̱a̱r yɛn mi go̱o̱r yɛn wä bia dun mat inyɔk. Bia la bi na jal kɛn nyɔk la nuɔ̱ɔ̱r koc ca wec ca yar gat wec duel kɛn gat jiath dɛŋ. Dee yɛn cu luny jɔk gɔak dee nuɔ̱ɔ̱r dee nyɔk kɛ unite gɔak dee na jal kɛl dee mi tekɛ jaŋ dee guic ni dial kɛl. But instead of you guys doing the right thing, you guys are still doing the wrong thing. You guys are still doing the wrong thing. You guys are still doing the wrong thing. Kä ɣöö nɛnɛ la yɛn ŋot mi bia kä la video instead of ɣöö cia riaw cia Nuer community cia break down cia Nuer community cia yar yɛn Kitgwang cia daak. Kä la yɛn a bäk bia bäk nyɔn ni Riek Machar kɛ kuänh Riek Machar ja kui̱rɛ kɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ ni Riek Machar mi kul ŋot kɛ yɛ kui̱rɛ kɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ kɛ kui̱ nyinikun tëë cia nyɔt cäŋ i̱. Mi kɛ yɛn gat wec duel woc cɛ ni yɛn group ɛ te kɔr gat wec duel. Ɛ tɛk kɛ ɣöö Riek Machar lo̱k ko̱r kɛ ja̱ŋ. Right now. Then ruac kɛ thok mi dɔ̱diɛn. Right now kä Nuer community den ruac kɛ thok mi dɔ̱diɛn. Mi ken yɛn gat wec duel naŋ raawd yɛn ti diaal tin. Den lan te kɔ̱kiɛn te kä kamdan kɛ ja̱ŋ. Mi ŋot kɛ kɔn kɛ ta̱a̱ kɛ mɛmɛ right now thilɛ mi ci rɔ luŋ. Ɛ jiɛndun yɛn group mɛ cɔr ɔ Kitgwang. And you guys have a gut to still talking. When cia Nuer community cia kill down cɛ dan Riek Machar mɛ ŋot mi kui̱rɛ ja̱ŋ kä Jubɛ mɛ ɛ dundun. Because nɛy diaal ëë cia naŋ raar mi ŋot kɛ kä Jubɛ gua̱a̱ mɔnä kiɛ ŋot kɛ jɔw wec gua̱a̱ mɛnä. Kä ŋot kɛ cuŋɛ la nɛ Riek Machar dee ja̱ŋ a ŋa̱c ɛ ɣöö tɛɛkɛ riɛk. But ɛ ɣöö la yɛn youth ni ka̱c raar i̱ ciaŋ ka̱c raar i̱ jɛn bia youth bia youth ni ka̱c raar bia youth ni ka̱c raar. Den ba ŋa wec den bi Riek Machar bɛ duɔth yɛ la riɛk mi thil mi thil mi thil mi thil mi thil ji̱th. And then what happened? He's just gonna be sitting there in the room. I̱ cual kɛ mɔ jail or whatever they call it. But we sit gua̱a̱ mɔ ni thi̱n. Why? Because cia rɔ woc kɔrɛ yɛn diaal. And then what happened? Mi cia rɔ woc kɔrɛ yɛn diaal. And then you guys have nothing mi cia wä lat. You see, to make the matter worse. To make the matter worse, yɛn ji̱ Kitgwang mɔ yɛn i̱ yɛ kɛ inch kä wä nɛnɛ kɛ ruɔ̱n ɛmɛ wä kɔn thi̱nɛ. Our New Year resolution is a war. War. War kä ruadɛ. Kɛ yɛn cia wi̱n a bi bäk kä thilɛ mi cia wä lɛ. Bi ram a duun a lo̱k ni gua̱a̱ cɛ lo̱k thi̱n ɔ bɛ luny jɔk bɛ ben kueth a nyɔk. Riek Machar ɛ tëë nɛnɛ ɛ ca ku lo̱k mɛ dhɔriɛn. Ŋa lär yɛ mɔ tëë Riek Machar mɛ ca lo̱k mɛ dhɔriɛn. Ti kɔn diaal lär yɛn kɛ cikɛ rɔ̱diɛn lot. You know? Cikɛ rɔ̱diɛn lot. Ni ɣöö ŋun a ŋot yɛn kɛ ruac. Ni ɛn tämɛ ni ɛn ji̱ a ɣöö ɛn tämɛ ti la ruac ɛn tämɛ ni ɛn nyier ti ŋot la ruac ɛn tämɛ kä la video ni. Ca ku ca kɛk ni Kitgwang ca kɛk ni jɛ bäŋ gat wec duäl. They just lat kɛn ni niöth ni kiɛ kɛ ma ca kɛl kiɛ ko̱ri tin tuɔɔk piny. Yɛn a thi̱n ŋot yɛn kɛ mi ŋot yɛn mi ni ɛn cok ni kun ni ɛn tëë kɔn la kɔn ŋa̱ tɛr kɛn ŋot yɛn thi̱n ŋot yɛn mi kueth yɛ Riek Machar kä cia wä pel. Instead of bia wä näŋ ni ja̱ŋ cia wä näŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri mëë ka yɛ raar. Mëë ka yɛ raar. Kä yɛn ɛ nɛn ɛ ka yɛ raar. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ Riek Machar cɛ ko̱r jäŋ ɛ cɛ thɔɔl. I̱ kɔn i̱ wä nɛ ko̱r jäŋ ɛ tɛr wä nɛ freedom wä nɛ nuɔ̱ɔ̱ri bakɔ jɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ. Bakɔ freedom nuɔ̱ɔ̱ri bakɔ yɔ nuɔ̱ɔ̱ŋ kä ja̱ŋ. Riek Machar is fuck this guy is put it there. What did you guys do? Mëë cia kuwä. Wallahi yäŋ käŋ rɛy ka jiök kän yɛn cop yäŋ rɛy lɔ kän yɛn cop. I don't know, you guys died there. Yeah, died there in the middle. Kä Thara, kä Thara tiŋ liŋ ɔ wherever it is. Cia wä pak guam. Ŋuɔk yɛn mi la rual yɛn guam ɛn tääm. Buŋ jak la nɛn ni ciɛŋ la kueth Riek Machar la nɛn ni ciɛŋ. Ni ciɛŋ every day kɛn mi pak. Bɛ mɔ dun bɛ rɔ ni kolɛk mɔ kuɛ dun wee kolɛk ni gua̱r yɛ kolɛk thin bɛ bɛ kueth ni Riek Machar. Mëë cia ka̱a̱c raar ni. Cu yɛn jiɛn cuɔr wä nyuur jɔk wec. Cuɔr wä näk ni dee Riek Machar in tɔt nuäärä in tɔt yar kul la guamɔ ti dɔ̱ŋ dee kul a waŋ nuäärä kɔn dee kul kual guiy ni ja̱ŋ. Cuɔr wä waŋ ni piny cuɔr wä näk ni kɛ. Kä yɛn ka yɛn raar kɛ wä yɛn nyieeny kɛ ja̱ŋ. I don't know, man. I just don't know, man. Kä nɔmɔ puɔ̱ny mɔ ken yɛn nɛn mɛn tämɛ wee yɛn cia mi jiɛp a. Ɛŋot yɛn ɛmɛ ruac yɛn. Ken yɛn ɛnɛn i̱ cia mi jiɛ pal kɛ jɛn that point. Ɛŋot yɛn kɛ mi ruac yɛn kä tha̱a̱ŋ kun ɛŋot kɛ mi kueth kɛ Riek Machar ɛŋot diɛl kɛ ja̱ŋ kä Juba. And you guys have nobody in Juba. Thilɛ yɛ raan kä Juba ma diɛl kɛ ja̱ŋ nɛ. Riek Machar jɛn ŋot diɛl kɛ ja̱ŋ. Cia diɛl kɛ ja̱ŋ a yäŋ a kɛl, thilɛ ja̱ŋ mi diɛl yɛn kɛ jɛ yäŋ a kɛl. Kä mëëdan ka yɛ raar yɛn wä yɛn diɛl kɛ ja̱ŋ. Yɛn wä yɛn diɛl kɛ ja̱ŋ, yɛn ji̱ Kitgɔŋ mëë ka yɛ raar ni yɛn wä yɛn diɛl kɛ ja̱ŋ. Ni wä cɛ kɔn naŋ ni 2 years. Kä thilɛ mi ci rɔ ni lɛl kä yɛ. Ni ɛn ja̱ŋ bä dhaat cɛ jiɛn yɛ dee Jubɛ. Cɛ nuɔrɛ yɛ kɔ wä näk. Ni wi̱i̱ ni keni Pangak däk. Cɛ Nathɛr däk. Ni nhiamdun ɛ teny. Kä you guys still have a gut to talk. Kä cia nuɔr cia yar. Mɛ ŋut kɛ na te na thap thap te pany mɛ thil mi ci rɔ ni luŋ. Kä Riek Machar kɛnɛ thil pa wä dun ni ji̱ Kitgɔŋ te mɛ ŋä yɛn thin. Ɛ ɣöö dääk ëë cia dääk ni nuäär ëë dan. Ka ni kä gat jiath dɛŋni. Gat jiath dɛŋni kun ka ni kä. Where are they? Mɔ ŋut kɛ nuäär ŋut na gär mɛ, mi cia wä luäŋ, mi cia wä luäŋ ni tɛmɛ la but, la nɛn yɛ but yɛn thin ɔ. Mi cia wä luäŋ. Mi cia wä luäŋ kä ja̱ŋ. Mëë yɛn i̱ ka̱n luäŋ Riek Machar bi yɛn wä luäŋ ja̱ŋ ni kɛ, bi kɔn luɔc ko̱o̱r, bi kɔn luɔc ko̱o̱r nɛmɛ. Mi cia wä luäŋ kä ja̱ŋ. Mɛ ka̱n luäŋ Riek Machar ni. Kɛ ci nɛ yɛ jiök ni ɛn nyɛ kur yɛ jiök ni mɔ bia luäŋ mɛ ja̱ŋ mɛ bia wä ka̱p ko̱r, ɛ bä Warap bia cop thin ɔ. Bä contribute. Kɛ go̱o̱r ni ɛn jiök ja̱ŋ. Bi nuäärä bikɛ tekɛ freedom. Ciɛ ɣöö, ciɛ duŋ, ciɛ Riek Machar. Ɛ freedom kä nuäärä diaal. Ca ci na te kɔn Riek Machar kɛ puɔ̱ny Riek Machar la jɛn ɛ tɛny. I̱ tëë mi nhɔakä jɛ Riek Machar ɛn puɔ̱ny ni nyɔk guɔ̱r rɔɔd ŋäc gat bɛ da̱a̱ŋ kuɔ̱ny puɔ̱ny ni. Gat wee duel bä tha̱a̱ŋkun bä kui̱c kɛn pa̱nykiɛn bä. Tɛr kɔn ɛ freedom kä lɛ̈ɛ̈n kɛɛliw. You guys. Ram mi dee mal dee nuɔ̱ŋ ɛ bɛ ja̱ŋ jɛl ŋɔth ɛ bɛ joc ɔ. Kä yɛ mɔ. Kä jɛn go̱r kɔn diaal jɛ. Mäni a Riek Machar la ja jiök ɛ wër ɣɔn dun mɔ ɣɔn ni mɔ. Mɛ dee gɔaa kɛ ji̱ ɛ bɛ nuäär ɛ bɛ bi na kiɛ bɛ South Sudan kɛ ya ruac ɛ nuäär Riek Machar ruac ɛ South Sudan. Ɛ bɛ South Sudan ɛ bɛ nuɔ̱ŋ peace. Do it. Wälä ni la ja jiök la raan ɛ jiök ɛ wälä ni. Mɛ ji̱ ro̱l nath ni yɛ kɛ jiök. Mɛ ro̱l nath mi ɛ bɛ nuäär bɛ nuɔ̱ŋ malä. You do it. Mɛ bɛ South Sudan kɛɛliw dɛ bɛ nuɔ̱ŋ mal, do it. Ji̱ ket gua̱ŋ nɔ bä. You guys wɛɛkä. Mɛ cɔal i̱ reformist bä, do it. But none of that that bring peace. Ŋot ɛ Riek Machar yɛn kui̱r kɛ ja̱ŋ kä Jubɛ mɔ. Riek Machar yɛn thi̱n ŋot ɛ kui̱r yɛn ja̱ŋ kä Jubɛ. Kɛn ji̱ lɔrä diaal ti ka thi̱n la kap kɛn ko̱rä, la kap kɛn ko̱rä. Kä yɛn supporter in te kä Facebook, you guys still have a gut to talk. A bia Riek Machar a bia kuɛth. La yɛr a cuŋ bia ri cuŋ a män kun banɛ loc wuɔr thin ɛnɛ mɛ. Kɛ yɛn cia wä pel useless ni cia lä kɛ guaŋ i̱ done. You get done. Cia done. Cuɔrɛ kɔn lui, cuɔrɛ kɔn lui kä problem ni. Wä kɔn kä New Year, New Year banɛ tuɔ jek. Banɛ tuɔ jek. Banɛ tuɔ kɛ jek, cuɔrɛ kɔn kuk ti jek. La Malaysia la cuɔrɛ kɔn kuk ti jek. Hey. So I'm getting sick and tired. Kɛ ta̱a̱ nɛɛnɛ nä. Mäni video ni ti cä nɛn a walɛ. Cɛ tɛt ti cä lo̱k thi̱n. Mäni video ni ta̱a̱ la guɛcä ni ciaŋnä. Tɛt ti cä lo̱k thi̱n kä kɛn ci kɛt gua̱a̱ŋ. Ta̱a̱ gui̱cdiɛn. Ba tɛk ti cä lo̱k thi̱n. Kɛ na ca na bi nyuɔ̱n. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi kuanɛ lɛ nɛn kä kɛ yɛŋɛ mi ninɛ. Mi ninɛ. Kɛ raan la guäth bi rɔ gɔ̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi nɛnkɛ. Nothing a yɛŋɛ mi tɔtnɛ. Nothing a yɛŋɛ mi tɔtnɛ. So what kuäär yɛ rɔ dul a gɔ̱ kɛ leŋ. Bi yɛn ku kueth kɛn kueth nan Riek Machar dee yɛn a dhɔl la cuŋ a kä kɔn mi yɛn ni yɛn ya dee cuŋ a kɔn ya dee cuŋ thin kɔn a nan a ŋa cuŋ thin kɛ yɔ. Ŋa kui̱r kɛ jaŋ ɔ. Ŋa kui̱r kɛ jaŋ ɔ yɛ Riek Machar ɔ. Tëëkɛ ŋa dun mi ci cuɔ̱ŋ, mi ci wä cuɔ̱ŋ kä kɔɔdɛ na cia wä kɔn jɔlkun rɛy juaynä. Cia wä pek därɔ. You guys still think that you guys have a gut kä wä bia ŋor kɛ mi kueth yɛn. So ɣän cä video ni kun cä kɛ lo̱k. Video ni kun cä kɛ lo̱k. Yɛn ji̱ ket gua̱ŋ mi yɛn bia ŋot cok ni, bia ŋot cok ni kun. I̱ bia baŋ mi thɛlɛ mi ca nɛn i̱ bia tɛr. Kä wanɛ thin, the game is on. Ŋi̱ yɛn mëë la nɛ ya tɛr kɛ yɛ ko jɛn gua̱a̱ŋ kunɛ ya lo̱k nɔ ko yɔ mɛ cia Riek Machar cu kɛk ɔ kä kueth yɛn nɛ ciɛ kɛn ti kɔn lat kɛ mɛ män kun. Ŋäc yɛ rɔɔdun, ŋäc yɛ ciötkun. Tiɛrɔ. Watch out. Watch out. Watch out. Okay. Banɛ guic ni mi tuɔɔr ɛ Jubɛ kä court house. Mi ti na thi̱n kɛ ja̱ŋ. Kɛ gua̱a̱p ɛ yɛn a thi̱n kiɛ ba liŋ ni nonsense ni kun wee mi kueth yɛn Riek Machar kä cia thil thar. Can you imagine? So nɔmɔ cɛ la̱t. Cɛ kɔn bi naŋ gɔaa ni ɣöö ji̱ raan bi tekɛ mi thuɔ̱k mi cuŋ thi̱n. Ba ji̱ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱ ram ɛ ni ɣän täämɛ ɣän mɛ cä ben kä la̱a̱c kä cä yɛ nɛn Kuoth yɛ Riek Machar. La bä mi puɔ̱ny ni ŋäni ɛn gua̱a̱m la bä mi puɔ̱ny ni puɔ̱nydä. Mɛ cä buŋ jak jiäk tɛɛr ruacɔ. Kueth Riek Machar mi wee ŋä nɛn jiök ŋä jiök ciɛ wen ɛn ɛmɛ ni ɛn kɛn nɛ Riek Machar bä. Mi guɛc kɛ ŋä kɛn bä ram mi jɛn tɛm mi lat ɛ bä a lat ɛ ɣä ready. That was like a month ago. Mi cɛ ŋä nɛn cä bä rɛc. I say nothing. Kä thilɛ mi cä lar. Because dee kä guɛc guɛc jɛn puɔ̱nydɛ. Dee puɔ̱ny ni jɛn puɔ̱nydɛ kɛ language yɛ ruac kɛ yɛ derɛ puɔ̱c. Kɛ ɣöö ji̱n raan mi ti kui̱ in ŋäc ji̱ cɛ mi jiath mi cɛ tɛth. Thilɛ cuk. Why you think that you have a power? Mi ci jiath tɛth, jiath cɛ tɛth. Tharɛ ya guaŋ a pi̱w. Cɛ lɛ lɛ cuɔ̱ŋ a gɔaa bä. Why do you think that nɛnɛ you have a gut to talk? So it is a very sad kɛ yɛn ji̱ Kitgwang. Ɣöö ŋot yɛn kɛ ruac kä ŋot yɛn kɛ kuäth ni Riek Machar kɛ kuay ni Riek ɛn bä lar yɛ a very sad. Kɛ a very shameful. Mi ŋäc yɛn mi cɔal i̱ buar. Ti yɛn kɛ buar yɛn ji̱ Kitgwang. Ɛ kɛn ti la kɔn ka ki kua la tɛr kɛ yɛn ti ko yɛn la yɛn mi ku yɛn tharɛ lɛ tɛr. Buŋ ja ŋo̱o̱r ɛ tɛr rɔl ni ɛ gua̱a̱mɛ ni kɛ run diaal kä thilɛ ni cɛ ni lɛ. Thilɛ ni cɛ ni nuɔ̱ŋ ni al däm nyaŋ ŋa̱t ni ti̱ti̱ ti̱ti̱. Ka ni thi̱n ɛ gua̱a̱mɔ ni ŋäc yɛn kɛ ka̱n ciöt yɛn pa̱ra̱r bä ciöt kɛn pa̱ra̱r. Very soon. Ko I'm gonna start following them and collect their word. Nuäär mɛ ŋot kɛ na cuŋ ɛmɛ kɔr jäŋ ɛmɛ. Kɛ yɛn ji̱ Kitgwang. Jɛn ŋot kɛ na cuŋ ɛmɛ. Nɔmɔ puɔ̱ny ɛmɔ nɛ mi jɛn in guic yɛn ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ na mi cikɛ biɛt ɔ i̱ ŋuɔ̱t. Jɛn ɔ ca ŋa̱cni ɛ ɣöö nuäär ca ŋa̱r ŋa̱r ca ŋa̱r ŋa̱r. Nuäär mi ŋot ɛ jäl kɛɛl in gua̱a̱ wal mi ken yɛn kɛ da̱a̱n thi̱n kɛ reformist kɛ Kitgwang kɛ this kɛ fucking this fuck bullshit this and that fuck that shit. Ta̱a̱ dee ŋuak dee kɛ rɔ̱diɛn luŋ. Ci na dee ŋot kä ti̱ti̱ kä ta̱a̱ mɛ. Ŋot kɔn ni thi̱n. Te kɔn ka how many year ago? Kä ŋot kɔn yɛ kɛ jɛn ciaŋdan ŋu ci ciɛny mi ŋot kɛ yɛ te yɛ däŋ däŋ te Kuoth yɛ Riek Machar ŋu ci ciɛnyɔ. Ŋu ci ciɛnyɔ ŋu cia ciɛnyɔ. Bia lar kɔn mi cia ciɛny. Ɛn bä pɛ ŋuamɔ ɛn wanɛ kä New Year. Mi can ni nhɔk wä ni ikɔn ban rɔ annoyed. Ji̱n di̱t mi jiääk mi jiääk thende. Ɛŋu ci jiääk ji̱ kit ji̱ a iɣöö rɔ la jiɛc kɛ yemɔ. Ɛ ba yɛ pär kɛ kuänh ba iloŋ kiɛ ba kuäärun ba pär kuänh. Ŋu thil ram mi gat wec duel mi kuɛth ɔ. Ɛ kɛn ti la kɔn ŋa tɛr ti kɛn ti tɛr kɔn kɛ run ti ci wä. Kɛ ɣöö cia wur duni na cia la puɔc kɛ ɣöö bi raar ɔ cuŋ kɛ jɛ. Ni ji̱n nyaŋ ŋa̱t ti kɔn la di mi nan cikɛ rɔ̱diɛn lot. Cikɛ rɔ̱diɛn lot. Tëë Riek Machar mi ca lo̱k dhɔriɛn i̱ ba ben kuɔk naath. Mɛ ca yɛ bi kuɔk Riek Machar bia kul wä nikä. Ɛŋa cia ku jiäk bia rɔ kuɔk thi̱n ɔ. Ca bi bɛ lɛl nɛ ti ŋuan ni tëë kɛ dhɔr ŋuŋ wecdiɛn mi tëë kɛ ɣet yani ti kɔn cikɛ rɔ̱diɛn lot. Juec cɔal i̱ ɣet tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ ben te dhɔr cie man Riek Machar kä rɔɔdɛ. Kɔn ci rɔɔdɛ na kuk ti jiäk ti kɔn la di ci kɛn gɔw. A raan la ruac la ŋi̱i̱cni min dee ram dee wä lo̱k ram mi dɔ̱diɛn. If you looking for a problem, i̱ jɛn lɛt tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ mɔ, and then you gonna get the problem. Gani ɣöö nɛ raan mi ruac ji̱ bi ruac nicely in a politic ways. Ɛ cäŋ loc ini mi ca lo̱k ɛ raan bä ŋot ɛ bä. Tëëkɛ ti bi luɔth ti ci bi lat. Rɛy ciɛŋä mi ci go̱o̱r kɛ ɣöö you gonna be in that bermil. For example, mi ya i̱ yuɔr rɛy bermil kɔaŋ. So you not gonna like it. So yɛn ji̱ Kitgwang, I want you guys today, tiɛt thukun bi la yakɛ. Tiɛt thukun, ji̱ a i̱ ɣöö ti nɛɛni ti ŋuɔ̱t ruacɛ te, thil ram mi la ya kɔt, thil ram mi la kuäärun a kuɛth, kä thil ram mi kuɛth pua̱nykun bä. Everything was going cool. Mi bia luny jɔk kɛ kueth ni Riek Machar. Guic yɛn ci nɛ Riek Machar bi gak. Kiɛ yɛn mi ci na biɛ dee ɣöö ya lo̱ŋ Riek Machar i̱ ca lɛ thopɔn ni jɛ. A jɛn ɣöö ŋɔak ciaŋ mi cɛ buɔ̱m tɛkɛ wec ni tɔkɔkiɛn ti ba lɛ guic ni ciaŋ. Mi guic kɛ jɛ bä politic bä ɣöö bi na te rɛy kueth bä dɔ̱ŋ tɛkɛ mi dee yar kä community bä ba lɛ tiɛ jɔw jɛn ɛ tiec kɛ nɛ politic piny. Kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛ as a Junubin. Banɛ yɛ thɔl di. Banɛ yɛ thɔl kä kuëëth. Ci na rual thi̱n, ci na rual thi̱n, ca guiy ɣöö ci bi thɔl kuëëth. Ci na rɔ tiec jɔ ŋak lɛn biɛ, ŋak lɛn biɛ. Te mi la yɛn ŋur kuëth mi la guiy yɛn ɣöö ji̱ ay ɣöö cia kä juɔc kɛ kuëth. Mi ci ka bä bä rual ket guaŋ ɣöö cär mi cia juɔc ni kɛ kuëth. Kɛn yɛn juɔc ni kɛ kuëth. Ɛ ɣöö ciaŋ ni kɛ liw la pany kɛ wɛyni. Ti bi na lɛ cool down ɣöö mi ci na yɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ bi ciaŋ bɛ wee mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kä ba kɔm. Bi ciaŋ bɛ wee mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ba wee ni ti kɔn ni ba ciaŋ la campaign kɛ ba la campaign kɛ. You guys thilɛ yɛ raan kä Jubɛ. Mi diɛl kɛ ja̱ŋ. Yɛn diaal yɛn dee dɔar. Ca cikɛ yɛn rebel ti thuɔ̱ɔ̱pä ko duŋ yɛn rebel ti thuɔ̱ɔ̱pä dee yɛn wi̱c nyiŋ ja̱ŋ dee yɛn Warap dee yɛn a kap kɔr. Ti yɛn cia riaw ba. So bi lay. Cuɔr kɔn nuŋ ti ba thi̱ŋdiɛn lo̱k go̱r nan ɣöö mɛ dan community bi na cool down bi na la calm down banɛ la gui̱ni mi nan la riɛk. Ko ci nɛ yɛ ŋa̱c mɛ dan ɣöö cia pel. That's why we let everything go. That's why we just watching you guys. Ŋäc nɛ yɛ thil mi bɛ solve bä. But now ca guic dhurun ca nyith. Ŋän mi wä ran nyɔk nin nyɔk jek kɛn te no̱ŋ thin mɛ no̱ŋ rɛy kueth mɛ dan kɛn yɛ kɛn tete. Mi wä ran nyɔk jek kɛ yɛ cɛ rɔ cuŋ kɛ ciöri ma car kueth. Ci mɔ politic way ni kɛ kueth kɔ cɛ yɛ nɛn kueth yɛ ni kɛ kueth kueth ci mɔ wä ila ran duɔr kɛ politic way kɔ mi lan duɔr kɛ politic way, it's okay. But mi no̱o̱ŋ ni kɛ kueth kiɛ guɛc jɛ biɛ no̱o̱ŋ kɛ dhɔl mi wee wula wä mɛ ji̱n lɔa kiɛ ji̱n gajak kiɛ ji̱n gajok. Kä bi Riek Machar bi yɛ lɛ bä bi yɛ bä ruac kɛ duɔ̱p kueth dhɔlɔ mi rɛydɛ kɛ dhɔal kɛ thok duëël. Bɛ tɛm bi nɛ lo̱thin. Kɛ ɣöö jɛn ram mi di̱i̱t kä tëëkɛ nɛɛkɛ. Bi ɛ ben la̱r riet kɛ politic way. Mi wi̱i̱ lar kɛ politic way. Gat Machar ji̱n nɛmɛ ni cie dhal kä ci nɛmɛ dhal kä ci nɛmɛ dhal. But mi wi̱i̱ wä nööŋ bi ɛ kueth kä lɛ yɛ lo̱ man mäni cie man ni nyɔk. Ŋu ŋɛ wi̱c cie man ni. Telephone ni cɛ liw. La wä live video dee gul ŋuɔ̱n ni thin. Telephone ni cɛ liw. Yeah, so telephone ni cɛ liw nin, sorry. So ɛn jɛ nɔ ɛn bä. Yeah, thank you. So ɛn jɛn nɔ la wä yɔ, tiɛn ɛ thuk kɔn. Tiɛn ɛ thuk kɔn. Mi go̱r wä bi Riek Machar bi la duɔr in a politic way. Okay, ba i̱ ben luɔc kɛ politic way. Mi go̱r yɛn wä ban luɔc kɛ politics. Ciɛ mi nɛn yɛn tɔ cia luɔc thin. Mi go̱r yɛn wä ban luɔc kɛ politic way ban luɔc thin. Mi go̱r yɛn ban luɔc thin kɛ ruac. Rial rɔ kɛ kɛ wä bia lat gɔaa kɛ politic way. But mi wä raan mi wiaa wä luny thin kɛ luny thin nan nɛnɛ. Kiɛ ciɛ kɛ boŋ jak tɛ thin wä la kuethä. Mi wiaa wä luny thin kɛ kueth nyɔk. Ya banɛ luny thin kɛ kueth. Kɛ ɣöö kueth yɔ ɣän tekɛ kɛ däknä. Politics is a politics. Mi wiaa wä nööŋ kɛ kueth bi Riek Machar bi ɛ kueth. Bi ɛ kueth kɛ kueth yɛ ɛn nyɛ ko̱r. Ɛn nyɛ ko̱r cɛk. Kan diet ciɛ mɛ te mɔŋ gat wee döl kä ket guaŋ. Ciɛ mɛ te mɔŋ gat diaal tin di̱t kɔn diaal tin la kua̱r kɔn diaal. Mal mi gɔany wec. Kan mɛ kua̱t te kä live video of nyin South Sudan. Kan ran mi kuɛth kä kä. Kä kan ran mi lɛl yak yak ciɛ i̱ dee kulɛ lɛl jiäkä because i̱ kɛ thok duëël ɛ kiɛ ɣöö raan thok duëël mɔ dɔ̱ŋ kuay lɛl ciɛ dhɔl jɛ. Kan mi lɛn mɔ kɔt ɛ. Ban mɔ la yɛn a lät yɛn ji̱ thok duëël i̱ ŋuan la yɛn a lät kä Riek Machar. La yɛn a lät kä Riek Machar. La raan a kuɛth ba dhɔriɛn wä man ithin. Bi dhɔriɛn wä nööŋ nɔmɔ yɔ mi wi̱i̱ wä kuɛth Riek Machar kä bi dhɔriɛn bi nööŋ rɛy kuɛth mi kuɛth yɛ thin. Kä kuɛth yɛ kɛ kuɛth mi jiɛ mi kuɛth dhɔl mi ciɛ di̱t rɛy yak yak thin. Ciɛ di̱t cop gua̱th ni ciɛ kɛn di̱t cop thin. Nɔmɔ ci rɛy tekɛ dhɔl kä wä nɛnɛ. Nɔmɔ la jɔɔc ɛ wä rɛy tekɛ dhɔl thuk ni duelä. So mi wee wä tekɛ dhɔl thuk ni duelä. And then banɛ wä thuk ni duelä. And then banɛ jiɛk. So I can advise you guys to be aware of how to deal with things like that. Riek Machar nan ɛ wut mi di̱i̱t ri̱wdun te la ja kuänh. Dee raan cɔl i̱ gua̱lɛ. Ciɛ that much ram mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee a dɔaŋ. But dee raan cɔl dɔ̱ŋ i̱ gua̱lɛ kä yɛ. Ko ri̱w tha̱a̱ŋ ni nath te kɔn bä dee ka dap. So mi tëë mi go̱o̱r ɣöö bi la̱t jɛ bi la̱t. Kɛ wee mi mɔ politics kä bi la̱t bä bi ma̱r wä ŋi̱i̱cɛ yɛ gatdu kiɛ dämuɔɔr kiɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi wuuyi wä naŋ kɛ thuk duëël banɛ jiäk. Mi wuuyi wä kueth ci kueth dhɔɔlä ciɛ naŋ yɛ thuk ni duëëlä kä dɔ̱ŋ bi thuk duëëlä bi wä yuɔr rɛy ciɛ man wä yuɔr rɛy ŋa̱n wä yuɔr rɛy. Ɛnɔmɔ mi wä kɛ wä no̱ŋ tɔ diaal tɔ ciɛ naŋ thuk duëël nɔ. Ciɛ naŋ thuk duëël nɔ ciɛ naŋ kä gabilia kä bi ko̱r bɛ wä jiäk. But mi wi̱i̱ wä lat kɛ politic way mi tekɛ ram mi go̱r bɛ yi loc bɛ yi ben loc kɛ politic way. Bi na pek kä politic ŋuam mi wi̱i̱ kat wä bäl bi politic bäl. Ɛ ba guic kɛ wä duɔ̱ɔ̱r mi te rɛydɛ kɛ dhɔal. Kɛ rɛydɛ kɛ dhɔal kä ɣöö dhɔl i̱ ram ɔ kɛ ɣöö kɛ thuk duël kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ thi̱n. La jɔc rɛy thuɔkdu ji̱ raan mi ruac ji̱ thukdu nɛmɛ. People can read your lips. People can read your lips. And then ba ŋa̱c thokdu ɣöö ɛ language ŋa̱ di ruac kɛ ji̱ mɔ. So I can advise. Yɛn ɛ dian ci tɔ̱ cie man Riek Machar. Ti ci tɔ̱ raan thok duëël Riek Machar. When you talking to Riek Machar, kɔ kɔn ji̱ bä tiɛw. Guɛc jɛ la ni tuk kɔ tit cɛ ɛn dee lar cɛ ɣän yɛ ko̱r. Kan diɛ thok duëël mɔ tɔ diɛn. Ɛ bee ku kueth kɛ wec mi jiɛ kɛ duŋ kumɛ dee keek ni yɛ yɛmɛ pay gat wec duɔl keek ɣöö cɛ fail. Gat duɔl cɛ na naŋ raar cɛ wä fail dɔɔr in thɔŋ. That's a politic way. But cɛn dee wä out bara min kat. A ba wee kɛ ŋa̱a̱ni kɛn lɔw kɛ nɛy ti tɛn nɛn kɛn lɔw. Ɛn dhɔriɛn i̱ ca lo̱k thi̱n gat wec duel ya lo̱k ɛ lɔw diaal cuɔ lo̱k ɛ wee nyuur kä wec dhɔriɛn i̱ cɔal ɛm. A köpä mëë ca cu lɛl nɛ lɔw. Mi lo̱ni wä cä kat bäl ɛnɔ. Nɔmɔ cɛ lɛl a politics cɛ wä kam wä lɔk kä kɛn bɛ tiw. Mi wa ruac nɔ. So you guys tin ruac kɔ Riek Machar. Mi wiaa ruac Riek Machar kä kɛn ji̱ Bentiu kä kɛn ɛ dɔk kä kɛ mɛnɛ. That mean cɛ jiɛn kä politic nɔ, we gonna fucked up. Cɛ jiɛn kä politic nɔ banɛ wä kä mi go̱r yɛn. Canɛ wä thuk ni duel ɛnɔ. Then ci nɛ bi nhɔk kɔn ci ma Riek Machar bia lat nɔ. You see the difference? Did you guys hear the difference? I hope you guys hear the difference. Mi pay ruac ɛn te cɛ gat wec duel. Na naŋ raar cɛ fail. That's politic way. Mi wa wee gat wec duel la wut mi tɛnɛ nu wi̱dɛ mi nan thɛlɛ mi te thin lɔa mi kui̱c ŋɔak. Then bä lɔ wä nuɔŋ, then all this. That mean cɛ wa out of politics. Mi wee te lɔa mi wee go̱r bɛ diɛl kɛ ŋä, bɛ diɛl kɛ ŋä kɛ cä kac raar. Cä kac raar kä puɔ̱ny in di te thin. Min dee ruac ni jɛ a thok kuäärä. So mi yɛn banɛ loc kä ti̱ti̱. Kä rial rɔ̱kä. Raan ŋäc politic. Tha̱a̱ŋkun, maybe you can Google. Di Google. Kä Google. Kɛ internet mɛ thɛl, mɛ thɛl, mɛ thɛl thin. Mɛ kuan mi kui̱ tha̱t di ɛ thal kä internet. Thɛl mi thɛl thin. Kuan diaal, kuan ka wani kɔn diaal bek ki ŋätä kɔn kui̱c kɔn ka. Kɛn te la kɔn bek because they are all in the internet. Cɛ la la ni kä telephone guam bä thal kɛ bireni. A la ni internet, a la ni kä YouTube bä thal kɛ bireni. So maybe Google it, bi politics kɛnɛ personal. Bikɛ ŋa̱c. Kɛ mi wi̱i̱ wä ben nhial. Yɛn ɣa̱lä diaal kɔn, ɣa̱lä diaal kɔn. Tin ka̱a̱c ka̱a̱c ni kɛ politician ni thɛl politician mi ŋäc kɛ mi wi̱i̱ wä ben nhial. Wiaa kä Google, wiaa Google on how to deal, how to be a politician. Mi kin ŋi̱eec, mi kin rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ, wä go̱rɛ. Bi rɔ bi ŋi̱eec kɛ jɛ wä, if I wanna be a politician, how can I talk? How can I lead people? How can I deal with public people? How can, you know, go and learn it, you know. Google mi ciɛ lath kä Google right now, bɛ nɔŋ ji̱ kɛn diaal. Cieŋ thiec ni ɛ dee ruac i̱di. Bi Google a kam ji̱. Bi rɔɔdu bi ŋi̱i̱c kä jɛ. And then bi ben bi ruac kɛ politic. But mi wi̱i̱ wä ben kɛ wä kueth ni raan puɔ̱nydɛ. Bi ciɛ man wä jiöör ɛ bi ɛ kueth ni kä bi ɛ kueth ni kä bi ɛ kueth ɛ cɔɔr kä ci ciöt ɛ töl kä ɛ waŋ kɛl. Kä ciɛ man ɛ te ni kä dhɔr yɛn ɛ te kɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ jay bi min liɛŋ min dan. And then bi ŋu tuɔɔk. Cɛ la personal ɛnɔ bi rom kɛ ciɛ man ɛ ram. Cɛ ɣän mi cɛ ruac ɛnɔ kɔr gat wec duɔl kueth ɛnɔ dee ɣän dee te lɔam dee te mi loth thi̱n. So ɣän bä ba̱ny yɛn gua̱a̱ tɔr mɔ bä live dee bä gäk. Tiɛn ruacni ti kɔn ba kɔn yar kä community. Tiɛn ruacni ti bi kɔn yar kä community. Riek Machar. Ɛ jɛn diɛl kɛ ja̱a̱ŋ in tekɛ kä Juba. Ɛ kɔr ci a dhɔl kɛ tueth iluɔt mi tëë mi guic ji̱ cɛ lär ɛ gɔaa. Bi ben bi ɛ ben la̱t jɛ kɛ politic way. Ba liŋ bä ci nɛy ti ɣɔ̱kiɛn bi ci naar bi yɔt thi̱n ɛ ŋuc ci wä la duɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö wei ci ruac ni jɛ la ɣöö i̱ dhɔrun. Ruac ni jɛ kɛ wei ba i̱ liŋ mi wi̱i̱ wä ruac kɛ dhɔrun ci ruac ni jɛ la wei. Bi ciɛ man i̱ gak. Ciɛ man Riek Machar bikɛ gak mi wi̱i̱ kat wä bɔl. Ɛn jɛn gua̱a̱r nɔnɔ mi dee pethin. Cuarɛ kɔn kuk ti jiäk. A ti jiäk jiäk. Yeah, it is so disrespectful. It is so disrespectful. It annoy me. Cɛ ŋa annoyed, cɛ ŋa annoyed. Ɛ disrespectful mi di̱t mi dan. Ciɛ politics. So which mean banɛ loc kä ɣöö banɛ rɔ nyɔk kɛ rɔl thuk ni duël. Jɛn guan, jɛn min jɛn nɛn tɛ. Ɛ jɛn cɛ nɛn tɛ. Ɛn ni ca guic ni ɣöö tha̱a̱ŋ na mi cikɛ biɛ dɔɔ, that's it. No. Mi go̱o̱r yɛn ni banɛ rɔl thuk ni duël, banɛ wä thi̱n. Banɛ wä thi̱n. Ciɛ ɣän te, I'm gonna be paying attention to all of you guys video. Mi yɛn dɔ̱ŋ ci nɛy ka nɛn. So ti la̱a̱ku. Ti ruacniku. Ji̱ nyaŋ ŋa̱t in mɔ mi ci rɔl go̱r. Ti ruacniku ji̱n gat ŋuŋu mɔ mi ci rɔl go̱r. Kɛ kɔn ci kɔn rɔ̱dan bi dhɔl. Enough is enough. Te yɛn kɛ like 1, 2 year te yɛn ithin. Ni mëë rɔal kɔn yɛn group dan ni mëë rɔal kɔn. Mɛn te yɛn ithin kä te yɛn ikuɛth te nɛn yɛn ciɛr nyɔ jiɛc wäk yɛn muɔɔr. So yɛ kɔn mi na ɣän bä pek ŋuamɔ. And a happy new year everybody. Ɛn nɛy ti lo̱k Riek Machar kiɛ nɛy ti kueth Riek Machar ɛn tiɛt ɛ ruacnikun. Tiɛt ɛ ruacnikun, tiɛt ɛ la̱a̱kun. Ku yɛn diaal, none of you guys mi kui̱r kɛ ja̱ŋ kä Jubɛ. Thilɛ yɛ kä Jubɛ. Riek Machar jɛn kui̱r kɛ ja̱ŋ kä Jubɛ thilɛ yɛ. Niɛn kɔɔt ɛ di̱el ɛ jɛ cäŋ niɛn ruacni ti lat cäŋ ɛ Riek Machar ŋa̱t däk lat kä yɛ. Ci lɔr baŋ thaket. Tiɛt ɛ ruacnikun ram ɛ bi tiw nan nyɔk ɛ kui̱th ɛ mɛn mi ɛ juey mi cɔal ɛ HIV ca wi̱i̱ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw. Thilɛ wei mi thilɛ HIV. Cuarɛ ti ca dee lat cuarɛ ka lat. Ti dee na gathin. Raan ci la ruac muth raan la ŋäcɛ wä gua̱a̱m ruac thin ɔ tëk kɛ ji̱kɛ. Mi wi̱i̱ Riek Machar rɔ kuɛth kä biɛ kuɛth kɛ lɔ ji̱ ben tiɛw diaal biɛ ŋa̱c i̱ in bi tiɛw tëk kɛ na. Raan ca ruac ɛ ko̱n yɛn ɔ ti ruac ŋi̱i̱c ni ji̱n guɛc kɛnä. Tëë mi yɔrɔ rɔ cuk ɛ gat wec duel kueth yɛ dee ŋa̱c ɛ ɣöö tëë mi ruac mɔ tëë ni ɛ lɔam ɔ ti gui̱cdä. Dee ruac ni kä tit bä ruac kɛ politic way kiɛ bä ruac kɛ thok duël muɔ̱ɔ̱c ruac kɛ gabilia yɛ rɛɛt ɛ mar thok duël dee tëë lɔam ɔ dee gak. Jɛn ta̱a̱ den ciɛ. Kä ci raan dee nhɔk ba raan dee ba wä kueth. Ciɛ wur nun di̱t nan mi gat mi tɔt cɛ rɔɔdɛ wä jiɛc kueth jɛ. Ca dee nhɔk. Dee raan wä ŋu kueth ram mi duŋ di̱t. Tho dhɔr Riek Machar a kuc stop, enough is enough. Tëëkɛ ti diël kɛ a diël kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ yɛn diaal yɛ fil thi ram mi nhɔk jɛ bɛ diël kɛ ja̱a̱ŋ. Only Riek Machar a jɛn ci rɔɔdɛ sacrifice ɔ kɛ diël kɛ ja̱a̱ŋ. Ci a lo̱k bi a diël kɛ ja̱a̱ŋ because rɛ jɛ luäk kɛ tëërɛ Junub. Kua car a biɛn ji̱ lɔɔr diaal tinä. Ɛn mi wä raan nyɔk nɛn kuɔth Riek Machar ba gak. Muc wä nöŋ kɛ thok duël banɛ jɛn kap thok ni duël. Muc wä nöŋ kɛ politic bi nyuɔth bi jiök bi nyuɔth wä dundu janikä mi ci wä lar in gɔaa janikä bä nyuɔth ji̱. Muc wä nöŋ kɛ thok duël bi kuɔth ciɛ dhit ti dhɔal ciɛ than dhɔal cɛ nɛn go̱r mi bä nyuɔth grow up. It's not gonna happen. Bye.